Herman Rem kita mau mukbang ini. Tadi habis mancing dapat ikan gabus nih, terus sama lalapan pate. Kita mau makan. Bismillahirrahmanirrahim. Sebelum makan kita doa dulu. Sama ikan Bismillahirrahmanirrahim. asin guys. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Amin. Ayo Cuci tangan. kita makan. Cuci tangan. Cuci tangan dulu ya. Ada tahu, petainya alami bos, alami belum dibuka belum dikupas. Ini apa namanya? Sawi. Bukan. Sesin. Yes. Pedas. Ini nih ya, kita habis pulang mancing guys, pulang jam 6:30 terus maghrib. Ininya dimakan, Langsung dimasak. banyak-banyakin makan sayur loh. Ini kita pakai tangan kanan ya karena kameranya depan. Jadi kelihatannya tangan Kiri. Kayaknya gendut-gendut. Ini nggak ada uletnya. Insya Allah nggak ada uletnya. Pasti ini dibelah-belah dulu. susah cuy, Gendut-gendut kan guys. susah bukanya. Biasanya katanya sih kalau makan pete itu sama kulitnya biar nggak mabok katanya. Bener apa nggak tuh? Kalau emang bener komen ya. Cobain pakai kulitnya. Pahit kan? Hmm. Sambalnya mantap ya. Wah, sambalnya pedas sekali cuy. Hmm. Ini kan gabusnya nih. Ini ikan pare namanya. Kalau di tempat kalian namanya ikan apa nih? Aduh, pedasnya cuy. Satu. Mantap kan sambalnya? Pedasnya. Kenapa ada ini?
pedesnya cuy. Kita minum dulu terus. Alhamdulillah. Padahal cabai setannya cuma 5. Minumnya seteko. Cabai merahnya yang banyak. Mantap enggak? Mantap. Udah lama cuy nggak pernah kayak gini. Udah lama nggak mukbang. Bener. Sibuknya mancing. Kalau mancing kan aku nggak suka kan ikannya. Ini aja aku pakai ikan asin. Cuma kita sendiri nih yang makan ikan. Tadi dapatnya lele, gabus, ikan betok, sama ikan pare. Kalau mau lihat di channel kita tuh ada nanti. Pedes ya? Mantap. Kenapa? Ini jangan. Hah? Kenapa nggak mau? Ya udah makan, kan ada ikan. Apapun makanannya kita syukuri. Kayak gini juga alhamdulillah Bisa makan. bisa makan. Ini aku ambilin. Awas tangannya. Sayur rantah. Aku baru tahu sih makan lalap pete nggak boleh dicampur pakai jengkol. Kenapa itu? Kenapa? Nggak tahu kenapanya. Katanya kalau mau lalapan jengkol aja. Alhamdulillah pedesnya. Pete aja nggak boleh digabungin katanya, tapi aku nggak tahu. Guys. Ngeri nggak sih matanya? Kayak sisik ular loh. Enggak lah.
harus jangan kesini. Sambalnya habis bosku. Mantap sambalnya. Bikinan siapa? Bikinan istri tercinta. Ini sambal terasi ya. Ngambil pakai terasi, ini terasi Cirebon. Beuh. Habis. Maaf kaki kesemutan. Petinya masih setengah guys. Alhamdulillahirobbilalamin. Habis. Oke, lanjut kita bikin konten lagi nanti. Jangan lupa like, comment, and subscribe guys. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.